17 stycznia wspominamy świętą Mildgitę, zakonnicę. Mildgita była księżniczką i przeoryszą żyjącą w VII wieku. Była najmłodszą córką Merewalda, króla Magonset i świętej Ermenburgi. Mildgita i jej siostry, Mildburga i Mildred, które również zostały ogłoszone świętymi, należały do dynastii króla Ethelberta z Kentu i wymienione są w średniowiecznym zbiorze tekstów o nazwie Królewska Legenda z Kent. W tekstach tych trzy siostry zostały utożsamione z trzema cnotami teologalnymi. Mildgita z nadzieją, Mildburga z wiarą i Mildred z miłością. Wiemy, że Mildgita, niewiele starsza niż nastolatka, została benedyktynką, a następnie opatką w klasztorze w Królestwie Northumbrii w północnej Anglii, gdzie zmarła w bardzo młodym wieku. Prawdopodobnie z powodu jej przedwczesnej śmierci w 676 roku niewiele wiemy o życiu Mildgity w klasztorze, co wyjaśnia mała ilość wzmianek o niej. Jednakże tradycja głosi, że przy jej grobie często dochodziło do różnych cudów, które wzmocniły kult zakonnicy w Królestwie Northumbrii. 17 stycznia wyznaczono tam święto świętej Mildgity. Módlmy się. Ześlij nam, Boże, ducha mądrości i miłości, którym napełniłeś swoją służebnicę świętą Mildgitę, abyśmy wiernie Ci służąc za jej wzorem, podobali się Tobie przez wiarę i uczynki. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.